Praca wymusiła na mnie zostanie człowiekiem poranka. I w sumie dobrze, bo zawsze o tym marzyłam, by wstawać przed świtem i oglądać cuda natury. A było co oglądać. Mgła, pierwszy przymrozek, złote liście na drzewach i ta tajemniczość i ulotność chwili. Rano powietrzne mleko, a po południu zachwycająca przejrzystość. I kolory, które po prostu przyprawiają o zawrót głowy. Zauważyłam, że im intensywniej robiło się w pracy, tym moje ciało instynktownie wypychało mnie z domu na spacery, na terapeutyczne sesje szurania nogami w liściach. Wszystko po to, by zakorzeniać się jak najczęściej w obecnej chwili. Nasze ciało naprawdę wie, co robi. Nie mogłam nie skorzystać z okazji, by nałapać pod skórę promieni słonecznych, żeby witaminy D3 wystarczyło na całą zimę. Widok opadających z drzew liści, całych dywanów złota, brązu, zieleni, żółci i czerwieni sprawił, że poczułam się znowu jak dziecko, ale w tym dobrym znaczeniu. Powróciły dobre wspomnienia. I też nutka nostalgii, że czasy szkolne były już tak dawno i kiedy to zleciało. Ale długo nad tym nie myślałam, po prostu nie mogłam oderwać wzroku od tych kolorów. Powrót do dzieciństwa. Przed chwilą przeszłam drogę, którą pokonywałam codziennie
ze szkoły do domu i do domu ze szkoły. I zawsze szłam przez park. Dzięki temu spacerowi poczułam się znowu jak dziecko. I pomyślałam sobie, że z wiekiem robimy się coraz bardziej poważni i nie umiemy się cieszyć z małych rzeczy. Na przykład z szurania nogami w liściach. Z padania żołędzi z drzew, kasztanów. O mało co nie dostałam kasztanem w głowę, ale to było super. Przypomniałam sobie czas dzieciństwa. Nawet nie umiem tego opisać. Jak dobre to uczucie jest. Taki długi spokój. Myślę, że tylko dzięki tym spacerom przetrwałam bardzo intensywne chwile w pracy. One uratowały mnie przed przeciążeniem. Natura to po prostu moje zasoby, moje bogactwo. Bez niej nie chciałoby mi się żyć. Albo byłaby to zwykła wegetacja, bez ekscytacji, bez radości, bez zachwytu. Niesamowity październik. Rano był przymrozek pierwszy. Około 1 stopnia, około 0 nawet. I mgła. A teraz jest tak ciepło.
spokojnie jest 20 stopni. Nie jest to takie letnie ciepło, więc sweterek obowiązkowo, ale jest ciepło i jest pięknie. Jesień w pełni. Korzystam póki mogę. Remont stanął. Jednak trudno jest pogodzić pracę z remontem. Ale powoli. Małymi krokami. I to jest niesamowite, że możesz przychodzić w te same miejsca codziennie, a one codziennie są inne. Codziennie coś się zmienia w naturze. I codziennie może cię coś zachwycać. Wystarczy, że słońce zupełnie inaczej świeci przez liście. Natura doskonale wie, jak przemijać w sposób piękny. Chcę się od niej tego nauczyć. Póki co przyroda jest moją nauczycielką medytacji. Październik zaczęłam liczyć porankami i każdy był inny. Ale wszystkie tak samo piękne.
I polowałam na mgłę, ale długo kazała mi na siebie czekać. Z każdym tygodniem w koronach drzew zostawało coraz mniej liści. Powiększały się za to leśne dywany. Coraz mniej, a zarazem coraz więcej. Więcej mogłoby być tylko czasu na to, co naprawdę kocham robić. Ale stale się uczę, by ten czas tworzyć, by nie spychać swoich marzeń i tego, co kocham, na dalszy plan. Bo to jest ja, to jest moja natura. Kim będę, jeśli przestanę robić to, co kocham? Czy to jeszcze będzie życie? Dzisiaj jest tak ciepło. 17 października, jest 23 stopnie. Więc swobodnie mogę chodzić pod koszulką, aczkolwiek bałam się, że to będzie. Jest pięknie. Jest pięknie. Tegoroczny październik naprawdę rozpieszczał temperaturą. Oby tylko nie była to zapowiedź
mokrej, błotnistej zimy. Tym razem chyba zbierałam siły na zabieg chirurgiczny. Pierwszy taki w moim życiu. Musiałam więc iść na terapię do lasu, by uspokoić rozgonione myśli. By przestać snuć czarne scenariusze. By mocno uchwycić się życia. Mega ciepło. Źle się ubrałam. Ale żeby w październiku chować się do cienia, żeby było chłodniej, to naprawdę jest niezwykły październik. Ostatni taki październik był przed pandemią. Pamiętam, bo pojechaliśmy do Koszyc do opery 25 października i było 25 stopni. Więc chodziliśmy w sukienkach na ramionczkach, w koszulach. Panowie oczywiście. Na razie tegoroczny październik chyba chcę nadrobić rekord.
18 października i 23 stopnie. Kolejny dzień pięknej pogody. No przepiękna jesień. Byleby znowu wody nie zabrakło. Dzisiaj mniej się nacieszę tą pogodą. Rano musiałam poprawić kartkówki, a teraz jadę do pracy. Więc dzisiaj trochę mniej, ale wczoraj sobie pochodziłam, pospacerowałam, pofilmowałam, więc dzisiaj mam energię. I nadszedł dzień zabiegu. Poranek mroźny, ciemny, ale z przepięknym wschodem słońca. A ja dzięki leśnej terapii na tyle byłam spokojna, że jeszcze przed samym gabinetem kręciłam wschód słońca, który rozlał się po niebie różową wstęgą. I pomimo bólu potrafiłam cieszyć się pięknem jesieni, bo miałam bardzo mocne poczucie, że o siebie zadbałam. I że ten zabieg również był formą dbania o siebie.